ngende ngabaito ochetunde baba ngae tengakelito ke moiwe minto mwanya getinge naendelea onelitukuligia tukuwarigania umuroberio ito mwansu umwororo mukanyeku igoro yeke gusi ime ya DCTV ayo mwancho murigeri on DCTV litukolia rero nkwigurure amaya asuagire naenda agasongwa ekerota etukutubuati ase mitandao yaitu Facebook ogorigia asakurukwa DCTV News Digital onyo kwenda YouTube na bagotonyoro nende bwencho ikurigireria imiruberia itu asogo search into gikurukwa DCTV News wakireria machegabo igwa ekeruta itogotonyora ase Twitter ekeruta itogoto tweet otonyore okorika DCTV News tari igorioka ekeruta getikurika engana yoko kurigire kutotebi gutugososegeta togenderere gepindi gose kutomenta kutosegeta sense mbiyo kutomenta enamba yaita abwase screen insabwe gweta gapo lika SMS yao gose lika li ukuri yao gabo egerodo tebi tari gorioka kura atware li swali gose li bolia utete kubolia igoro yeke gusi enamba yeye gweta igabwase TV yao nsabu nero kulika li ukuri yao li swali yao egerege pindi kirike guchigocha gosomuro bilyo gocha kwara tuchiko chakira kuireria maswali kwa bolia tokwerere nga inki kwa boli goro yaki tokwerere tumanya kugendereri ayori ondigereti enga kiri yaeta yo twakwanira igoro no kunganya ko mugusi kwarenge igwa omogusii ekera ari kurwaria asakuru kugesumu abande bakurunga Kisumu no kare igo bare goteba Gesumu ingi kiagera irite rikoberie kegusi na sengencho omongino rio biarete egesakweke kyo mugusi no akwerete igagachirite Gesumu agatuwo ekagera ekarukwe Gesumu igwa rero nko mugano mukeigo imantara guchiko koletero mugakurega iga okurukwa okal akweresa mange ekero mugusi ari kurwaria Gisumu bagambira abamuraba omongino oyo nyakamogendi igabwata abamurabane abwase mugusi arengo mu muromo nene aravu mukuri na arengo aravu ntu abwato mondo kurukwanere mukuri na gotebya mugusi musoba amo no muruyo kurukwa lera kurukwa muruya lakini ari kurukwa muraguri igwa ekera bangete konganya omungu nuri akababuri ine abana bane Egesumu eke mukwagacha ninje mukwagacha mutigo monganya bakamotebya baba konganya tuli akabatebya yaya emyaka yane yabeire nagotire ngo kwangocha kanyanda kwa montinde kebuya mumanye konganya abamura bakamukani yaya baba etoko kwagachire Gesumu tokorikire nabantu bako kwa mabere nendagira intu togende omungu nuri agakumya ngwa oko baburi abana bane igo egekitari kigosenga kiyoko nganya yaikire akababorere mbore gotebaiga abana bane onje mwantigira igwa amangana aho chikubanyora igo mwoko genda imo babantu abangai motenenge motwaro botenengu ko igo murakwaniriya magega bamura barike bange abane mambi yaye bakubuka bachako orogendo rwabo kunganya kurugaria engane ryo mongina batebetie gachakari tukoritangani musoba agatigara magega inki agateba nganje nakire kuruba chinsu igo musoba akabo mutangani ko bahamagaria umuntu uri atebete ko barenjira gocha egaikase gati baganza kwangana bokase boko yore mugusi musoba na muragori bagaswa kwangana kero muntu agacyenjera yaye mugusi akanda njire yaye muragori akanda njira yaye na musoba akagende na mukuri akagende njira yaye na kugoteba okuragereri kuria omongino oria mongina mukanya kamogendi atebete kuganza kororekana boniga eketu kukuraro tota abantu baitasi tole boniga buna ntu mugusi tanchaini nabo moko ba mure nyombe yemo
lakini mwangaine engane lyo mungina kwante ngamo kwana lya magega bado no etoro menganete egento gutubwati ogene no nye mukuria no mwana bwo mugusio mungino ri abyarete nero gendo nabakonyora ngiki chacha uibeire chacho mwabo chiombe igo ngane ni tubwate igwa abagoteba ngaki abakoro baewe amasikani yabo omuibori aewe siko yabo na kwogoteba ngaki bono engane lyo mungina mukanya komogendi atebete neturo mengenete bono liswari ngo kubori bunanchi naje nkubori anje kubwatu bungene ingigekera akorwe naje nkubori nga indi ingigekera akorwe komogusii kabe gente kamo egere engane yakwa nituro mugusio mutangani agateba ngaki omogusii mwanyamamo nyama ya chire lino gose ka igente ngeikirane eni swali nakoburia enambe ye gweta bwa screen nabokwirane richi borro goso obori swali bona yaikire ngaki abagusii baikire basoire kunganya bura batiganekire mundu ochire bona twaikira story giretio omogusii bweka mumuroyo orengo monene nero orengo monene bumuchoyo onya mukanya komogendi era bontu asore kumurige libweka buna ntwa abagusii korwo abuo nga yachiete gochia nga yagendete gochia nga yanganya kero kunganya kwa beto chintunda chinyinge wono nkwira naso mugaka okari no arega atwerere kagimanga ki naende okunganyuko ebare wiga bakore wiki bagenda ebare gukoro mutinyi bag egera atwerere tumanye ubumanyina ki ingiki arekoba paka yaikanga ki bono bangeire bono bachire egera atoreta atuire ngora asa atarite bagaika paka bagacha kwira ne mangansa bono ase baje kuruka gusii na ndatwerere naki insababu ki bancherete gusiga umugako kali chinga keji mugusii na yategerete karatwereranga abantu baito bamwa mugusii kere kiabono togosemania kegusii na bagusio na mangana yaito ondete yonyachi lakini rende keriyo oyo manyete munanje manyete na kingoteba naende ntokonyane na motengerio ito ondo urarorebo twachire borochiande tobeke boronge lakini bono intwe mwa mugusii na twakwana ikieria tugatigera una bachete barwete Gisumu bagacha Kano bono orogongororia rwa Kano orogongororia rwa mugusii omonyene mointo mwabo muragori mointo mwabo mosoba mointo mwabo mokuria kira oyo mubuna tambururuka gochi korigio rogongo rwaye mugusii nere igatambururugete agachaka akario rogongo rwa Kano ngaki ya miake iyo konye bantu bande mbara chance iyo na manani arenge ne chingi cyo sana chiarenge na macha manga arenge kaneria munera mache ukarero nabo yakabeire bono ekare mugusii abwatie nchira oichakano otigangina lia Gisumu na ngina konyokotire oroche yakomogendi gari ngo murugi bwosogo osogo kwere taria agatinde kuchira gotira mogi pataraika Gisumu igono eno yo konyogotire ko uno murari to ateba nyakomogendi na atebe ta mutankura ganyake ndo chinguru changereire montindeke komba igwa ahitari ararenge ye ikiye bono ezotagete kurigiriria iki nga aiga Kano ngaki omugusii abete emibyara yaye abantu baye netugo yaye na Kano gaiga ngaki aruororo
pakoja guikera ese tore igo omuraria etogoteba iga kano mugusie karaika kano ato kororanga abana baya abange iga baiborire twange Gisumu ekiagaika kano abana bababeira abanene no to konyora mubasi muuru mochorwa no bari gaiga ubabe no bari abanta abanene no babosereti bari no bari no bonsi babotindi no bari kano abachokoro bamugusii bonsi mbatoge no baringe kano abachokoro kano gaiga omogusii namenye tororo ase emebiaro ebikoro kwebisasi namenye to ange bisasi bitano paka 8 paka bitanda bitatu aso omogusii egesasi ekemo igakere emyaka 20 paka 30 egesasi ngeri omwana akoiborwa oika paka onyuoma egesasi kiamanya gosoka na ndi kende kiabwatia igo aba egesasi gito kyomugusii igakere gatigati emyaka 20 paka 30 yo twakebekero bogatekati igo mugusii kamenye emyaka 25 ase emyaka totebe 8 ase ebisasi 8 igo igwete namenye toboga kanyora abachokoro n'abantu bande omugusii oise kurigereria kuruo abumwachire gochiga Gisumu ose kurigereria nabamenyete kurwa ase bakorokara buori agacha ase bakoroka masogo agacha ase bakoroka ero akamanya gocha ase akoroka kibosi nagarete akamanya gocha ase bakoroka miwani bagajikumana n'abanandi ororo ese kinja akabeiro aria enene ng'anonye no murwani omonene bwo omogusii orenge koroka Rwanda magere abagere iga bakagete ng'ano oyobo orengi omurwani oria no omogusii orenge korwa enyomba ya mubasi barenge gote orenge korwana abandi bakomotebinga Rwanda bogere tai Rwanda magere abantu bakamonyerera ndi bagotenga Rwani abagere bono omumurone orenge giata ekera bono abantu gusiba ito banganya batiga bakania bakongwa bagere bakabaira bono bamoeterie terigo Rwanda bogere Rwanda magere ibagari ya Rwanda Rwanda bogere eri abagusi bagatebiria abarwani baba Rwani bogere bagari yotorega Rwanda magere Rwanda magere no muntu orenge no muchisa yani ne amangana ta ota understand ekiagera na itimo ndi alenko moswa no rute itimo ndiri komobeta ngano nyene gabo ese achete ko iterwa na bolige na ria tugete abo agwasi Rwanda magere igaite ira agwasi no mubaga obosigisi nandi na bogere bono lakini yarenge gusierio bono kenyore kikionsi ekiange gusii mbaga tugire none chingoko nchiaga tugirwe ngakieyo emete yarenge menge kujibona ndi aria gochiaria musonge samenye to musongo abasongo konyembaracha lakini emete njarengo one bakina obiaga akire byeire chingoko cy'omugusii bona abagusi nabo bakabimyokiri bona byangoroko byangorokwa ebigonkoru bona mogusii paka koru akaruka ali ese baki bikoenda byaba no koru igo ebigonkoru biri no mugusio etali koru no ri omugusii bono no mugusii nachete
keraru kuru kibigori kuru migwani agaja kibigori bone nyene ngusika kibigori kare baru kibigori bakarigiriri chemiliri bono bagakuna koru chemiliri na muoroni one karaba nandi baja konye basigisi abambaraja bange karo omogusii akogenda igo endemereje karaba nandi bachigocha nalia abagusii basoete kweringa gocha kano bakairana kano bagatiga chindemero chiria bono kurukano no haro mbaseriri kurukano bamenyete buya ndagara yo omogusii yarenga obori abo bakaremire abamura no barenge chimpabu babo mouru bakominyoka chinsana bante ndagera babo ibabe no barenge babo mochoro no barenge babo mutabori bankominyoka lakini rende echingencho nchire chia mwanya getinge chia omogusii bono akorosa ase kabeira ase gekaiga na baguchiorosorora ng'a bono ng'aki tutagosuka ekiagera egente kenene kabisa kiatoruseti abo kano nkerorekaini buya kiase egi yarenge kano bono buna sigita arenge kano abantu bamurabo amosweta ba enyomba ya mosweta nguge nabwo abatanga ni basogete kuru kano baka barenge kaniyere bogera abon kano mbogere aero kano nyakachi paka katito elinkano bakoroka lowa nyakachi elinkano yamenyoka paka yarigerira bwori Kisumu yaswa Nyamasari Kibosi Roland yeri Jonsi baka buna erigereti bono nonye mbono iganga tugukwana abantu baminto mwanyagetinge ali rabuori ali aero ali ombei ali paka nini no muntu bwoko chencheti bagasaho kwana ekegere abantu bali bonsi baralia ebakorokunga sinto sinto n'abagusii bakachencha omunwe ekiabono babwata enguru chasegi kera abande bamwabo bagenda abande batigara ororo bakachencha omunwe bagasaho kwana ekegere bali n'abagusii baito baregaria paka kibigori paka rabuori paka bali n'abagusii bagukwana ekegere ng'a nonye myaka ya magegaga na ataririte bandororo iga barenge abagakabaria bagotwa bakoro bagatiarire kegusii gatukuragira bamanya gucha kubeka no ndagerende mesa nonye kengwanso kende gionsi ekiaga korirwe kabakwande ngana yabo yekegusii igomba gibeti no baro iga bachenchetie ekiakiro omuntu nabwate esaruete igomba kunyara gochenche kiaro ikabatebe banuchie omogusii una ntuto kwana bakatwanu chiase ngane bangana bagare bali bona bakorokwa banyumanire na nini no mogere bantu baminto mwanyagetinge oise kurigerie kintu kyo magare no muntu uringo mumwamu sana usogetia mainosiko orenge motambe lakini rero no barigereria abantu bareke bogere yugoja iga n'abantu bunaintwe igo manyanga n'umuntu ochenjetie bari n'abantu baminto igo goteba ng'a abagere kuringana no korekana kwa barenge shape ya yabo ikobono bari batigararia barwara tomu biaro bwaria ochenji bakebie bono bagachenje bie ni bakusibaria bagachenje omuntu bwoka otake kororo ikintu kyo mogere kamiri digereria basudani bono buna baraba mwamu
ba South Sudan abatambe origererie nabo bari Nilotics ine group ya chori nabo bari igo bono ga usukurige kubabwekani bono kare ukumanya omuntu esarwete kuru igo kurigerio kwa makwaye nekini kiaye kwa maya kwa ngoyo muntu gete yakirende bono igalia bono gendo kanogalia aba swati baro abarembo abaswati babugate kieni aba kieni omogusii ikieni kia pantu igaya rengite bieni nechimbu tabauti na Nilotic ebieni byabo na guchia igo bono isukurigereri buya abantu baburukanire amanyinga roto gotebanga nayo no muntu bwokore ekabira otigarite aringa no munwa aso rio kurigeretie imeandi CTV TV obwansi bw'omogusii igutete gotebanga gusota tukubika asekenenga omogusii no muntu orekieni tingo teba omogusii no muntu orekieni lakini nabwate kieni kiaye kekumubeka kando kekomo bono koba bunanche no omogusii yes ninya nchete nga nimbwate kieni no mogere kamwamete ngenjeri nere garoche nga gare kieni kobwo omogusii igokero omuntu bunare nebi mira byane chingenjo chiaye ige anchete igobono bunanje tinko batinteba ngo omogusii ne kieni ke yatobwate buyazana bono ayori oturigiretie imeye TV ya obwanchete abono etoteregete una tukunganya gocha una abande ba minto bari gutigara maega ngete kwaya bwatira ibuna konya gocha igwa kiteka chinke na ende ngusuka tole atuende lakini boniga ayori oturigiretie tosuka mwana takuneke minoro kandi CTV tegerera tigo mugako oyo usaba gakaba baranyorege kombe kirongoriye kinungu bakunywe kirongoriye kinungu bakwira nandi bagotebya yande ndizi TV obwansi bw'omogusii omwana bwembe bagatebya omwana bwenguko ngaye omwana bwembe bakaboli omwana bwenguko ngaye yo menyete ngalero una bale mangaye Ndizi TV obwansu bw'omogusii kurikira bono ayebuna omwagachi kwamanyira eduka okugenda kujya ebintu byonsi biri gukorera emirimo yawo Osmo Traders Limited nigo babwate kitali kyokwaranse ase nyumba yawo nabo igokubeka senyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobekwa Siko babwate sanitary wares buna chising chibakuri cheti cho chonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiri spray paint no chire babwate chipboard buna chips and boards MDF boards na chip boards ebinto au byokora plumbing buna PVC joints, PVC pipes, na chi water taps chonsi, no chire. Boigo, na bokugura chi curtain rods, hood screws, chigulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore, old Sansura building, angena Kisi main bus stage, gusua Kisimi, ase namba, enotisano nebire, eye mokianda, inyeisano, inyeisano nemo. Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Koliki kwa gombuyo. Baby, tiako ira mangana nange manyande Siko. Tigana. Nongai. Inka ngatu. Mongina twende bwankonde. Onye onyole bintu ebyo. Batanga tuchite kwa bintu rwachite kwa. Tigana mangana riaso. Mbono tubwate nyoma naye. Ono mugago yo deba ngake ne ro nyoma gemo. Ali nakubwata mwese wena ko batanga nyabeta. Nyabeta nyeniki. Nero yo. Nyabeta.
Egera kugendie gari na Sunshine Driving School abuba nchire ni kiumbe gya NTSA vago tumeke curriculum ya NTSA instructors babo nigo bare certified chigari chikolire maintenance buya nigo bakurwa basic mechanics mbabwate birasi bya maambia na boigo bya maragoba nkwegeria bare A2 chipigipigi B1 light vehicle C1 light truck na D1 passenger PSV na bugwakana ngora boigo mbabwate refresher course na license endorsement onyigo tagete kwegera weekendi mbabwate birasi nigo bare omuchubo sungo Gusi Dulex building lirongo litangani opposite Zonic Hotel chinsage chinde ngamona Nyamarambe na Kenyanya na boko bakresime asichina mbechi. Sunshine Driving School, we fulfill your dreams. Ndizi TV Ubwansu Omogusii. Omwana wembe bagatebya omwana bwenguko ngaye omwana wembe bakaboli omwana bwenguko ngaye yo menye tengalero kuna bale mangaye omwana bwenguko gatebya omwana ayo omwanchwa ondisi TV ekenege pindi egiansu kiringo gotekirete kanga kia mangana aroro iga kinonuire agaswagwa kairurwa okoyanyora asengenjengia sababu kioko yanyorenge enjerengia na asengencho omuroberi oyo no CHING'IGEKERO cy'omogusii ngingo goteberigo usi agatebo omogusii negetinginyeke ngaini ekorigyo bundi kiagacha emburegetua yaswa mwaya igwa twaigure una twanganyite kurwari gocha niji sababu ao na bono ayorio toligireti etore inse ya sensi inse yo motokoro omotembe no amangana onsipi ye CHING'IGEKERO chikemira chiara gokorerwa emyaka ya nyuma rere tore negesio tore inse yeriburi lyo motembe manyanga hiwa omotembe aseke gusina rokore sikukunu cyo guswago boli omotembe no roko bacu ekonwe yo kuvuga nga tu no motembe roko bacu liyo lyamanya kubukwe nseme chingoli cyetagati yabe kunu omotembe kero muntu akarwarire chinsago chiamurire abimbete iga noragatenyire chinko ochochi tugasa motembe mweni otamata rikori maga mambia yo wena eturinse yeri aburi lyo motebweke miroko kwa motembe igwa na manga ariko korunse yo motebwa motembe na mangre rokonyora igoro yo omogusii buna ariko nganya na bono ngaye ikire ngageto mwako kari konywa dotebirie twarura aria ne isawa ngwateba asande narotu asagwa kurira omogusii tangani tukorwa sesei no korosa roseto yani tagoseiri igarweto wonekera aruga ngaye achiete mwaka okari omogusii omorario n'abatengeri baito na mwamugusii yonsi tarwetigu kano kakurwane gusegi ekiagera ongonye ndirio omogusii arwete kano gakurwane gwesegi kango bagusii baito mbatigareti ororopa kabona abagusii baito no baregaria bagorokusinto abantu isinto nisinto batigato bagusii no mogusii tigareto isinteye ababasi mbatigaretaria abagusero mbatigaretaria abantu bamusweta mbatigaretaria kerera ini yo ya mogusii ye nyumba ya mogusii njatigarete kano bari batari nkonyara gotara eba ngotigarororo bari bande batagokiri koja nganya mbatigarete ororo bari bande babwate kiombe ne kitugo kitanyare gutara mbatigare tororo igo mwe karogiese gingwe ndiya rwane tigwe kango bono banta obonsi batamete kango mpayo bono iga bono omogusii iga ruete gari ngora agaicha aserero bakuruka rogwa nyakachi rogwa nyakachi yirigirete kano akarigereri nyakachi igoro nyabundu aiga agaika katito elibono onsi ali aserero ikuruka katito
akarigereria abwo akarigereria sigisi akarabera abwo matuko atari make omogusii ekero igancheto oboremi naende nonye mogoteba ng'abagere nabwo bechinswe bechindoche omogusii nero renge nambe yemo wechindoche na kuruba chinswe ekiagara ndonzi omogusii arenge gotara igare ngotara ang'ena asoroche rori akobwata chinswe Chiombe chianywa machi. Tuko yanyora mache nero okorera oboremi na bintu binde. Bono omogusii asokorigeria ebintu byaye na munwa anene ndoranga nokurageria kuri kumungu ori nyakomogendie ekiagera kurukano gaiga abamuraba bamugusii abande bari kogenda kiro muntu kibyake kobwaye lakini bachina ndi baumurira namo karibu abandi unabono ditanga ni kurwa kano abantu abatanga ni konganya kurwono no siango na sigisa na musigisa osiango na basigisa na bubanganyete kurwa kano poka pagacha pagaikasa kukososia ng'aria bakamaya kurukososi bakabera kososi yake bakasoa nyamira biego Nyamira biega ase nga biego ase skuru yagajire kero kere na igwete amacha sambete ariete skuru abana abana ali no siango na musisigisa baru na bwabatanga ni kosoka orukano abantu abamwe bataramanya chikwanga aiga biego nyamira igo igwete nga bwabatanga ni kotacha gusi kya biego ngusiere biego ngusiere na sigisa na oego sosiera ngegabu igo ebatachete gusi abo osiango na sigisa bakatacha gusi nande bakanganya kuruororo bono bakaenda perikuti bono omogusii ori okorigerereti ekero okwanirie ta perikuti inga kiura koromotebere nga perikuti nga ya bono perikuti ase miaka eyo okong'anya perikuti njare ngororo perikuti yarenge n'amarieta amang'ao totatebe bono ekiagera abo perikuti perikuti igechakete ang'e sondu maate paka yagenda yachikororia ang'e gari kabusoiti rogoro aina moi perikuti yaenda yachikoenda na moi perikuti asabo garo ku perikuti ekera abasongo bachete abaruri kera abaruri bacho monto morabu ibatagete gotara unaoche basibigete cha kericho yonzi kirase omururi omotangani akaikasa ari akarigereria akanyona asa tobu mono uno mugusianya nyorete asagaya akamanya goteba nga very good abantu beke nyore kyo bakata very good oh no igo very good bakata very good kai ile poitie kiyo ay oh no oh nakaloka sa very good lakini tu mogusii ekeretwa bono osiango nasigisa bai kirororo batebira senagaya barangeria abantu bamwabo osiango baremira aho bori osiamo batugire ebintu kento batamanyete barangeria abantu bamwabo kurukano bono basoire gocha bono kurukano omonto
mocho omobasi iga rae tu no mamura oyogo okuruku tabichi orenge omojo koro machorwa nero rae taba enyomba ya girango ye mochorwa kurukano gocha peligot arabu na omonto raete ababasi mouru kuri nyumba ya mouru igari ngoro kuoge choncho kurukano kere nyumba ya bwate omugambi obo igwita abantu baitu bamenyetekana matuka mange paka kere nyumba kaba igaisana igachora omugambi obo bono gaba kuimuka kere nyumba yo omogusii igekobori omugambi obo nkogenda tore kandi nditwangea igokano kweli no gwateba abantu bamete bisasi bameto egekamono paka chinyumba cy'omogusii ojenye nyumba gete bwato omugambi nyumba gete bwato omugambi nyumba gete igomba amenye to sa igomba amenye to bono anyomba y'omubasi nero yabwate ogichonjo nero obaraete kuruora ate amonti gatogende naende bantaba mbarenge kogenda bataratuma ndoti abantu mari bango chindoti abaroti bakogenda nga ali sosianga chiete nga kibakari ali se muziki saba chiete nga kibakari ndoti njari kwirana chibatebi nga kiyaya twanyora nanga yabona to bama ko tuchi abantu bali bakare buyalia igwa bono enyomba ya monchari yarengo wanchare igaya raetu no murayobo orengo koro kuisukia ine nyumba ya monchari ya rueta gochi belgu mugambi abani usukia arabu enyumba ya musweta ingo oyoro mu machoge oyore musweta ikari musweta sugusu musweta gati na musweta ilianyi yonsi abo baraba machoge aba sigisaba ni aba nyalibali abagetutu bonsi abo igabara etu no mugambi oborengo kumanyanta. Okay, manyanta ujira manyanta lakini wahono adara kuna chaki iya renge ekemira inga kire nyombe tu aromugambi owe kwenda kugenda undita yore gutoke ngoyera kugambira overobonsi kwa chumura bono aigase igikirarwa na chije koreto bomo ese igimono nere korengera no embali mwasebreka ine mwanyarebe mwajama ngo kutore njwamo bono aigase tubwatirane aiga muzitara kwaruzwa bono aje kororanga mbuya tojamo na aiga bono ba abagusia babanta babangu tukwa matuko amange yake musongo tacha na kabile chinde nchicha na botu anko cha konyora na ende chikabila chinde chia ruroro nande barosi no munuobo aba basi bachire inse ya yonde barosi yo munuobo no kichonjo bo no nini aba girango babiri kabira muna bono aba mura banya komo gendi baringa abamo bakarosi kabira cyabo bakaba mukuri mozo uchoba omogusii amuraguri igama yale nkobanga yagendere irakeiga ikwengoja konyo monchali ne kabire ngao mogetutu ne kabire ngao mosweta ngego ne kabire ngao buna bono boruya bantu bali baringa abamo babale bono chinyomba kali wikomi kuchiabu
kurua abanyore abaisugia abamaragori abatiriki ari uri uturigireti egentongera atwanyorereke ekera abantu mutigire murenera igomogoke yobongo gusoburiri bwaswa igwa ekero omogusi konya abeire ebaganira abeire gisagana ekera agose tunga hero ari agito kunyuraki uri ominto tigache gucha tobegete kamogenera bono akabo omogusi intumba zinto bamogusi agari uri ominto moto biarorega zinto omogusi lakini bono wekera okogosa guteyo abantu abanana bono bangucha kosebererekana naende barosie bikabira byabo kera abantu gochia naende sangino nono omonwa naende kera abantu bachaka n'omonwa bono naende bamentete buna bono abagirango mate emenu nere bakora kwana binto binde bagutoroka totari koigwa igo bono totenga abagirango bango tigumono ake mbango jakoba bagusina intwe ekonyolera language abere kabire ngao nobo kabira buna nabatebya abatengeri ba minto obo kabira n'omuntu tari muntu muna bono ngora igwo mugirango muna roro gotebana ki kire muna nturu orato kwana ki ay engineer ninchengije lakini era kumotena ki ay engineer nindaje bono buna bogirango ko engoko muswe ko kuri ororo nandu to ko muswa engoko kerarerete igekoro kwe umamerete nendu kerarerete otegara no gora tumaito kuma manoko ogoso igauma orote rugare igo bono no bia tutago sinto chamo to ayo gukwana rugebo ruge yango ono twaikira agabiego egurubu inande ngayirwe tagwe kagenda ono twaikire biego kere gurubu na mugambi obo bakire baganyanire aba osiango na sigisa barure biego bakunire nyamira uroje mbamaite ngabono yego gikoba muizo guziye ito bakunire nyamira baruro naende bakire belgood bono kabatanga na belgood baria chindo gudebone nse asigisi no abasigisi mbaracho igo teri nse asigisi yari nse yone sebo so sana gotia abuti yangi no ga ubibia go tari nse yabo yangi nabo kya muguzita otete ochiro se fakin dad yani ense monta atara koraki atara menyo atara menyo igo ngaki to gote yangi ensigisi yari go singa yarenge kwanza alibona atakere korokunga ngusi ekya mugusina ro motanga ni go discover asabu ngoyo musugusi otanga ndo discover munongo abasigisi bajete abagusi no gisegi cyakerete jigaja koteba nga tubona bamura bamugusi nga kibono twabayiga nkwera turi lakini rende kigetaraba abagambia badenirete chinyomba cy'umugusi gocha bakanganye chinyomba eki bakansibi bakayika very good ekare bayika abo very good bakamanya gosedroro bakaberororo mbabetoro generation yanga isato generation ibere iga isato bono egento bantu baito bamugusi batamanyete na obo science mbamanyete nga umanyete omugusi kurwarwete kururuguru misiri agatribo kaguchaga cha mountain go nyaga wapi tana komenya azakorokunga high altitude nga ale igoro asobokendo bole ekiaka noga miake yonse bamenyete bantu neliberera buna kanere no endero iyote bisi borangeti utakoreki igo nabantu bamenyete neliberera batanya komanya ngambeo nere kendengere bamanye go change bono bo science obo climate bachire belguti asa kenduti climate kiali kengao chimbeo chiagadre chingao amaje na mangao kerento nekengao nelira balioka lito bo baroche mugusiere garoche ngalira nelito bo mesaba kwa karega bamure metarankanga ekarega iga ebintu bikarega ebyobotobu biri bikorotye mugusinga sana tobu bono rende ekaro yaba igo buna liribone bo science ubantu batamanya
ekiagera omuntu mu science omonene orengo bwo omogusii no muragori omwana kali egwikuba minyoka ngo mumororere nkigusege koli omwana ngina bale banyi bwo omogusii baboke muntu beke muntu na babo kwamboka bagwenge kwamboka chindo chekyo barokwa banda na masunya neri kuba amasunya gazinyire nemete yazinyire bahateba nga bono genda ngo mwanyarebe wenda ngo morore omunyagitari oito muragori oteba ngo ne baba ngo akorete keneke gose mugaka na akorete omwana ogweni gwa bakorerana wona apeli guti science ya climate njarenge koenda na baragori no yo ngange tokete mbeo itero boto ogenu ko moita gore ya konye beratiyo oyata tu amarweira kama gocha yechiombe mouth and sigo se ni the best amarweira yechiombe ebi chingondi bimboli bigakwa okendu abantu bagatinde kuo abange mbate meta kolemereria muntu teyo naro very good muntu teyo naro banganyiti kuruo igekere baso akonganya igabate birinde ngitora kore kabianga asabu akaruku kabianga ayo rio torigeretie chine ching'igekero cy'omogusii oito oigwete buna togikoregete ching'igekero ase twachagete korwa abari korukano abatwachire pake climate ya changeire embeo egaswa goite etugu abuo kere yaswa goite etugu abana bagokwa ebintu bigosarekaga ari no nyasare ngatobu mogusii agateba kabianga nande ntokorwo egatoko chikogera nande konyora libutia ekombekemo gose gitabekemo kilibutua ande kwere na tore ande onsi asaba kaka baga ikaransire omogusii ayo rio ndigereti keba kuri enyigo yengana yekigusii gosinge kirikigusii mbaga tigire bosa mbaga akire nyangweso gose baruto muino igobono tokuirane round ende ntokoretere tokoretero omuino mokeigo gose tokoretere simbure tobasa kurusia kibino kyao gabo ANDC TV obwansu bw'omogusii omwana wembe bagatebya omwana bw'enguko ngaye omwana wembe bakaboli omwana bw'enguko ngaye yomenyete nga lero kuna balema ngaye